I Zogam gal le sa lau-in buk theihna peuh a bu-in ah i nu i pate, i u i naute, ciaugal kanzote, ciaugal ah Tonzang Aizawl Mizo gam ah Delhi a tung zo om, ciau kan zo lo teng Thangmual a kan man teng taisuk Kawlpi ah sum le pai nei zaw deuhte in Zangkong khuapi zuan, a lem zaw deuhte in Malaysia ahi zongin a tuamtuam zuan. I Zogam gam bang dai-in talawk khuang ngelngel le kilawm hi. Mi kitawm mahmah ta hi. Cikciang thau a ging tam cin patau dip kua in i Zogam khuazing khuamial bangin a om laitakin, tuni-in ah thungen thei Zomi Khristian peuhmah in Piancil a lian 1 a neu 2na a danin leitung khuamial in tuamcip hi a cih bangin i Zogam, i Zomite i mailam ding zingcip mialcip a om laitakin Zomi Khristian thungen thei khempeuh in Zogam aw ci-in thu ngen dih ni. Zomite Topa aw hong hehpih in ci-in thu ngen dih ni. Zogam a teng lai sunsunte in kial le taak man, sum le pai haksat manin a met thei penpen ding ci-in zo lo cih khawng tu laitakin thang mahmah hi, dah mahmah hang. Pasian awi loh lamdawt tawh hauhna, Pasian deih loh nasepna peuhmah pasan sial nek bangin a nitun samsiatna zong pawlkhat om a, i tate khang, i tute khang dongah Pasian awi loh, khangluite pau le buisum bak tawngah i om theihna, buisum i cih diakdiak ciangin ah gui le zam nei nawn lo i tu i tate muihcip, muihtum, paktawng i cih ciangin gua bang dawnsuang zo loin a laizangah paktawng kici-in ah khang thei lo-a om. Pasian awi lo, Pasian deih lo, mi nuntakna susia ding, ei sum neih loh luat man a i teita zongin i sum deih luat manin Topa awi loh cih theih gegu, tapidaw takpi, Khristian takpi, zo lo khawng i bawlbawl, i Zogam, i Zomi bup a buisum ding, a paktawng ding, i gui i zam i nam a muihtum dinga khangluite in khangual bawlin i sia kei, ei le ei kibawlin mang zo bek hang a cih bangin, gal le sa in sim le mal pan, i lui tawh pan, tuilu tui tawh panin hong neh cih laitakin a laizang i Zogam tektek panin ei mahmah inn tualah i gam sungah cin ding ahi lo, suan ding ahi lo, vawh ding pawi ding ahi lo, guih theih kham theih i cin lawmlawm pen khasiathuai mahmah hi. Zogam tu laitakin Pasian in leitung a bawl cil a, leitung in lim le mel a nei kei hi. Khuazing in a tuamcip hi a cih bang danin Zogam Zomite nuntakna tu laitakin Pasian muhna lim hoih mel hoih nei loin nuntakna pen khuazing in tuamcip in i gam ah patauh dipkuatna, sisan naisan luatna, sihna manna, gilkial dangtakna, tua teng ei le ei in behlap in ah cin loh dingte cing, suan loh dingte i suan lawplawp pen khangual bawlin i mang kei, ei le ei kibawlin i mang zo bek khangluite cih en A sin takpi ding maw Zomite? Ei le ei kibawl in ah i minam mang ding maw? Ei le ei kibawl in i guih i zam buisum in paktawng ding maw? Ei le ei kibawl in Zogam mial semsem ding maw? Tulaitak nuam i sa phial ahi zongin, ei khang pana pat i tate khang, i tute khangah hih gu le gau pen Jesu sisan tawh mawhmaina, ngena, i gam i lei siansuahna i neih kei leh a gu a gau pen khang bangzah pai lai ding hiam cih kithei loin, Zomite in Pasian zon hun mahmah, thu nakpi takin nget hun ta hi. Kawlgam vaigam sim le mal, nisuah nitum, a nai a gamla, tuipi galkhat, muntuam gamtuam a kikhen Zomi khempeuh tungah tuni-in Pasian kammal tawh hanthotna hong pia nuam ing. Tuni pen Piancil a lian 1, a neu 1 pan 3. Piancil a lian 1, a neu 1 pan 3. Hih sung teng en in ah, Lai Siangtho holimna, Mangpau in Bible study i cihte pawl dan in ah, Lai Siangtho holimna dan in ah kalsuan leng, Piancil a lian 1, a neu 1 pan 3 kikal sung, i mimal le i Zomi bup, i Zogam, Zomi khempeuh a dingin Pasian in thupha hong pia henla, i kha mit hong honsakin, i mimal le i minam bup, i gam i lei dongin thupha piakna Pasian kammal hong hisak ta hen. Piancil a lian 1, a neu 1, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi. Pasian in khuavak om hen ci-in, tua ciangin khuavak om pah hi. Piancil a lian 1, a neu 1-na ah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci-in, Pasian in vantung a om ngei nai lo piangsak, leitung a om ngei nai lo piangsak. Tua van le lei a bawl nading, a piansak nadingin a om kholsa van, Kawlpau in kungcian, Mangpau in raw material, van om kholsa khat puahpha a, bawlpha a, tua pan vantung a bawl, leitung a bawl hi loin, ama i hoihsak bangin, Pasian in ama lungtang bangin, ama lungsuak bangin, ama lungkim bang lianin, ama deih bang lianin, bang mahmah tawh phah ding, ei pau in na tawh phah ding om lo, van tawh phah ding om lo. Ina kungcian raw material i cih. Van tawh phah, van siksan ding om peuhmah lopi in a lungsim ah om bangin a piang hen a cihte piang lel hi. Kungcian raw material tutphah sabuai i bawl ding ciangin tuate om loin kibawl thei lo hi. A iang Pasian in vantung le leitung a bawl ding laitakin a bang mahmah van tawh phah ding om kilkel loin piang hen a cihte piang. A khut tawh zong bawl kei in gim kei ci om lo, a kam tawh thu pia in piang siau. Tua mah bangin tun ei i nuntakna zong tu laitakin bangmah a om lo, a hawmpi khat nangawn pen Pasian in piang hen ci leh a piang ziau ding, na nuntakna kikhel ziau ding. I Zogam ah zong tu laitakah a om nai het lo na lamdangpi, na lianpi. Gentehna in vanleng tual om hen a cih leh zong a man ci peuh leh a piang ding. Kawlgam sungah zato hoih penpen Zogam om hen cih leh zong a man a piangsak thei. Vanleng tual hoih penpen a kipan sang hoih penpen Zogam a phut ning cih leh zong Pasian thu hi. A om nai lo sung panin van dawphah ding om lo a, vantungpi nangawn, leitungpi nangawn a bawlpa Pasian a minthang ta hen. Tua pan i Zogam, i Zolei a om lo sung pan nangawn in bawl thei ahih manin ama bawlsa leitang a omsa tua tungah piang hen a cih nak leh a piang mawh khat beek om lo cih i vekpi in Zomi Khristian khempeuh in um leng Topa a lungdam mahmah ding hi. Bang hang? Hebru lian 11 a neu 6-na ah upna om loin Pasian lung kidamsak thei lo cih manin i mimal a i up leh Topa a lungdam, i minam bup bangin ah ama cihcih a kammal um ciatin i minam bup bangin um zo ngeingai mawk leng Pasian pen i minam tungah, i mimal tungah nak lungdam lo mahmah dingin i ngette hong dawng ding, i deihte hong tangtungsak ding. Hih ning ci peuh leh kuamah tawh kamkum kul lo. A tamzaw thukimna cih zong a ngaihsun a kul hip lo Topa in hih ding a cihte hih suk piang. Piang hen cih kammal khat tawh leitung bup, vantung bup a pian bang hen. Piang hen a cih nak leh Zogam kipua hen a cih leh ama kammal khat bek bek tawh leitung a gam nuam pen suaksak thei Topa minthang ta hen. Siangtho hen a cih leh ama vangliatna tawh Kha Siangtho tawh ni khat thu in zong Zekhariah Lai Siangtho a lian 3-na ah ni khat thu in zong hih leitang i mawhna Pasian in a maisak thei a cih mah bangin i Zogam bup i mawhna zong Topa in hong maisak ding ci peuh leh aman hong sawp siangsak thei lua hi. Ni khat thu, zan khat thu nangawn in Zogam bup nangawn aman ha siang thei hi. A po nai lo singkung manpha pen zong posak thei hi. A piang nai lo leisung sumpiang a van manpha penpen zong a sung tawng a man guang nuam peuh le guang thei hi. Gentehna in Yakhai gam a gas pipeline bang zong mipilte kumpite na mu sawt nai lopi a om sawtpi hi kha ding hi. Ahih kei leh zong mun dang a a om khat Pasian in hong beel heisak thei lengleng lai hi. Gas pipeline khawng, zinan pipeline khawng, lawngsa i cih leisung sathaute khawng pen mun khat pan mun khat ah a khinkhin thei Topa hi. Paunak Lai Siangtho sungah kumpite lungsim pen Pasian khut sungah om a, tui lo neipa in tui sungah a tui lampi, a tuite a deih bangbangin a paisak bangin kumpipa lungsim a hei kawikawi hi, Topa kammal in a cih bangin Pasian in kumpi lungsim, kumpite lungsim, hong ukte lungsim a deih bangin hei thei. Zogam a thupha khempeuh khin ni ci leh zong ama thu hi, Topa thu hi. A piang khinsate hi ta leh a piang nai lo, leisungah, leitung leimaitang panin ahi zongin, khuilak pan ahi zongin, aman piangsak nuam peuh leh a piang thei hi. Piancil a lian 1, a neu 1-na bekbek tawh Zogam bup in thupha ngah thei hi. I up kim nak leh, i up ciat nak leh, i mimal kimin um kim zo kei phial ta leh zong Kha Siangtho makaihna tawh Zomi Khristian tampi takten um lehang, Israel zong a minam bup un a up kim zawh loh laitakin zong mikuh kal nengno khatte i upna hangin Pasian in honkhia veve in thupha pia lai hi. Mangpau in the faithful remnant ci se in a citak nengno beel bang hi leh a tawkang a i lingleng teng i upna hangin Israel in thupha ngah hi. Zomi bup in um leng ut mahmah hang. I up zawh kei leh zong Zomi Khristian honkhat in ah the remnant faithful a cih bangin kuhkal takin a um tentan leng, um teta leng, Topa a lungdam lua ding a, i Zogam leimaitang, leisung huihlak, A piang ngei nai lo, sum gil pai gil, i zak ngei zak ngei lo, aman hong guansak thei hi, hong posak thei hi, hong lengsak thei hi. Luinak a hei pengpeng pa Pasian in Zomi Zogam thupha hong pia nuam peuh le, a gentehna in Middle East a sathau honpi khat bang Zogam laizangah hong luang pheisak lelmawk le zong ama thu hi, a gentehna ka gen pak hi maw. Gas paih lai khawng, sathau paih lai khawng, Topan a deih bangbanga a hei kawikawi thei hi. Diamond tampianna penpen South Africa khawng le suang manpha tuamtuam a pianna gamte tu laitakin koi lai a hiam cih thei khang. Pasian in zinlinna tawh zong leisung pen a khin lengleng thei lel hi in, ei muh bat loh, ei theih bat loh, leisung thu lam mipil geologist te nangawn in zong a theih bat loh uh Pasian in a theih, a muh bat loh uh Pasian in a muh, a sep theih loh uh Pasian in a sep theih. Pasian pen na khempeuh a bawl thei pa hi. Amah muangin um zenin, a thu mangin tovin nei leng i Topa a lungdam in ah, i nget thupha, i nget man loh, i nget theih loh thupha tampi tak zong Zomi Zogam a dingin hong piang lai, hong piangsak lai, hong piangsaksak lai ding hi. A kipat ciangin vantung le leitung a piangsak hi a cih ziau mah bangin, tun tua kipanin Zogam Zolei Zomite'n Topan thupha a lamdangpi hong piangsak nuam le ama thu hi. Leitungah mipil penpente zong suaksak thei lai hi. Mel le sa nangawn hong cidamsak, hong hoihsak thei i Topa hi. I gambup i minam bup bek tham loin, na mimal ka mimal mahmah zong tu laitakin, hiah a nuai-ah ensuk lehang, leitungin lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Na nuntakna zong tu laitakin lamet om lo kha mah ding hi. Zong awng thawl zong i kha mai lel ding hi. Zong nang le nang na kingaihsut takteh lamet bei kisa in, na mailam ding pen zing ngeungau zong sa kha ding hi teh. Topa samin aman Late Lai Siangtho sungah amah a um mite a dingin khuazing lakah zong khuavak a tangsak hi a cih bangin, Topa samin na mailam khuazing a va thangin Topan khua vaksak pempam thei hi. Ni tangsang zong tangsak thei zaw lai hi. Na lungkia mahmah kha ding hi. A kipat ciangin van le lei a piangsak hi. Leitungin lim le mel nei lo hi a cih bang tu laitakin na lungkia mahmah kha ding, thanem mahmah kha ding hi. Lim le mel nei lo leitung kibawl cil bang danin na nuntakna zong a lamdangpi khatin tu laitak zing ni suah ding zong mu ngam lo khopin lungkia in, kuamah zong gen ngam loin kha kunin khitui luangin na om mel zong kithei lo hi. Jesu samin, Jesu samin, ka ta aw, bang kha kunkun na hiam cin hong ngawng kawi dinga khatvei lawnna tawh na lungtang dam ding hi. Khatvei hong hopihna tawh na khantawn thupha hong kipan ding hi. Lim le mel a nei lo leitung kibawl cil bang danin na nuntakna in lamet a neih het loh laitak, khuazing cipin ka pai nading thei nawn keng ei ci-in guiawk nuam phialin na om laitakin, maizumin zah lai-in guallel na kisak laitakin, nungkik ding la ngap lo, mainawt ding la ngap lo a na om laitakin, Jesu samin, lim le mel a nei lo leitung khuavak a tangsak pa, tuni in zani tuni a tawntungin kikhel lo hi. Khuazing lakah khuavak a tangsak Topa hi. Na thu in lam hong lak khuavak hi. Ka khe a dingin meivak hi a cih bangin, na pai nadingin meivak khuavak Topa in hong suaksak ding hi. Leitungin lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi. Tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian kha in na a sem hi. Na lampi khuamial bikbek tawh kibang kha ding hi. Ahi hang thei in Pasian kha in na a sem hi. thugen siamte na gen theih zel uh. Tuhunin bel man sawp ding amah i a sawp dan a tuam khat in cin. Manbu i zat lai phat diakin man kizaih in ah tua pen a negative ci se in ah a vom hong suak khia hi. Tua pen a man taktak ding a sawp nading un ah khuazing mahmah sungah a sawpte tawh kikhum cipin tua sungah sep cihtakin semin tua man negative a cih a man dal pen khuazing sungah a sep ding teng a sep khit tak ciangin hong suak khia masa sa pen man hoih mahmah, photo hoih mahmah hong suak hi. Tu laitakin na nuntakna zong man sawp ding a kisawp san laitak a kiman ma deuh a, a sawppa tawh khuazing sungah a man film, a man khui, a man bu tawh a tui teng tawh a om laitakin zin a cin zing hi, mial bekbek hi, khuavak lut le hoih lo ci zaw tham uh hi. Nang nuntakna zong Kha Siangtho in zing na sak mahmah laitakin hong nak puah mahmah laitak hi thei hi. Mial na sak mahmah laitakin hong lim bawl phat mahmah laitak hi thei hi. Na pusuah a ciangin tua khuazing pan Kha Siangtho in hong pusuah khiatpih tak ciangin na lim a hoih dan ding, na nun a hoih dan ding, na na a vak dan ding, na mailam nitang sun ni sangin tang zaw lai thei hi. Tua ahih manin tu laitak na lungkhamna man sawp ding negative khuazing sungah a kibawl bangin Topa in hong puahphatna ahih nadingin na lungtang khempeuh tawh Topa kiangah ki-ap in. Na lungsim khempeuh ama kiangah sungin aman khuazing sung panin man negative pen a hoih penpen in hong suahsak siuseu bangin na mailam ding a hoih penpen in hong suaksak ding hi. I Zogam zong tu laitakin gal le sa lau-in buk theihna peuh a bu-in ah i nu i pate, i u i naute, ciau gal kan zote, ciau kan zo teng ciau gal ah Tonsim Aizawl Mizo gam ah Delhi a tung zo om. Ciau kan zo lo teng Thangmual a kan man teng taisuk Kawlpi ah sum le pai nei zaw deuh ten Zangkong khuapi zuan. A lem zaw deuh ten Malaysia ahi zongin a tuamtuam zuan. I Zogam gam bang dai-in talawk khuang ngelngel le kilawm hi. Mi kitawm mahmah ta hi. Cikciang thau a gingtam cin patau dip kua in i Zogam khuazing khuamial bangin a om laitakin tuni-in ah thungen thei Zomi Khristian peuhmah in Piancil a lian 1 a neu 2na a danin leitung in khuamial in a tuamcip hi a cih bangin i Zogam i Zomite i mailam ding zingcip mialcip a om laitakin Khristian, Zomi Khristian thungen thei khempeuh in Zogam aw ci-in thu ngen dih ni. Zomite Topa aw hong hehpih in ci-in thu ngen dih ni. Zogam a teng lai sunsunte in kial le taak man, sum le pai haksat manin a met thei penpen ding ci-in Zo lo cih khawng tu laitakin thang mahmah hi, dah mahmah hang. Zinglamte Topa in le masak le khatvei a cingzaw in gen ning. Pasian awi loh lamdawt tawh hauhna, Pasian deih loh nasepna peuhmah pasan sial nek bangin a nitun samsiatna zong pawlkhat om a, i I tate khang, i tute khang dongah Pasian awi loh, khangluite pau le buisum bak tawngah i om theihna. Buisum i cih diakdiak ciangin ah gui le zam nei nawn lo i tu i tate muihcip, muihtum, paktawng i cih ciangin gua bang dawnsuang zo loin a laizangah paktawng kici in ah khang thei lo a om. Pasian awi lo, Pasian deih lo mi nuntakna susia ding, ei sum neih loh luat man a i teita zokin i sum deih luat manin Topa awi loh cih theih gegu tapidaw takpi, Khristian takpi, Zo lo khawng i bawlbawl, i Zogam, i Zomi bup a buisum ding, a paktawng ding, i gui i zam i nam a muihtum dinga khangluiten khangual bawlin i sia kei, ei le ei kibawlin mang zo bek hang a cih bangin gal le sa in sim le mal pan i lui tawh pan, tuilu tui tawh panin hong neh cih laitakin a laizang i Zogam tektek panin ei mahmah in tuala i gam sungah cin ding ahi lo, suan ding ahi lo, vawh ding pawi ding ahi lo, guih theih kham theih i cin lawmlawm pen khasiathuai mahmah hi. Zogam tu laitakin Pasian in leitung a bawl cil a, leitung in lim le mel a nei kei hi. Khuazing in a tuamcip hi a cih bang danin Zogam Zomite nuntakna tu laitakin Pasian muhna lim hoih mel hoih nei loin nuntakna pen khuazing in tuamcip in i gam ah patauh dipkuatna, sisan naisan luatna, sihna manna, gilkial dangtakna, tua teng ei le ei in behlap in ah cin loh dingte cing, suan loh dingte suan lawplawp pen khangual bawlin i mang kei, ei le ei kibawlin i mang zo bek khangluite cih en. A sin takpi ding maw Zomite? Ei le ei kibawlin ah i minam mang ding maw? Ei le ei kibawlin i guih i zam buisumin paktawng ding maw? Ei le ei kibawlin Zogam mial semsem ding maw? Tu laitak nuam i sa phial ahi zongin ei khang pana pat i tate khang, i tute khangah hih gu le gau pen Jesu sisan tawh mawhmaina, ngena, i gam i lei siansuahna i neih kei leh a gu a gau pen khang bangzah pai lai ding hiam cih kithei loin ei le ei tuisa kibuakin ei le ei i kibawlna tawh a mang ding hi lawmlawm ih manin ah Zomite in Pasian zon hun mahmah thu nakpi takin nget hun ta hi. Lim le mel nei lo leitung bawl cil a cih danin Pasian mai-ah lim le mel hoih, lim le mel nei lo a ci keng, lim hoih mel hoih nei loin khuazing i tuamcip bangin i om laitak hi leh kilawm hi. Tua khuazing i tuamcipna panin lametna lianpi a om pen leitung Pasian in bawlin khuazing cip bikbek napi in Pasian kha in na a sep hi a cih kammal tawh Zomi bup in ah tha la ding hi hang. Pasian kha in na a sem hi cin den a i gensa mimal a ding a i gen mah bangin i Zogam ah zong tu laitak khuazing bikbek laitakin Pasian mitmuhna lim hoih mel hoih nei lo a i om laitakin a Kha Siangtho in khat bekbek i thungetna zong hong dawng ding a, khat bekin ngen het lo hang a tampi takin zong ngen hi hang. I ngetkhop hun zong om, i mimal nget hun zong om hi. Jeremiah lian 5 neu 1na sungah, kei le hih mite kikal a tangmi a dingding khat om le zong hih khuapi mawhna maisak ning ci. Ezekiel sungah zong ci. Mun tuamtuam ah zong tangmi khat a ding a om a le Pasian in a mawhna maisak ning ci hi. Tuni-in Zogam Zomite a dikin, tu laitak Zogam Zolei Pasian muhna limhoih melhoih a pua lo Zogam Zolei, tua tanga thungen khitui tawh khaici a tuh, veina le lainatna tawh Zogam thupha a pia khat i om le zong Topa lungkim zo ding a, khat sangin tamzaw thamtham ding ih manin kei bang lametna lianpi nei lai hi hang ci-in thang pia nuam ing. Zogam in tu laitakin limhoih melhoih Pasian mitmuhna a neih loh hangin, Pasian Kha in tua lim le mel a nei lo leitung piancil, leitung bawlcil ah zong na a sep veve bangin, nang le kei a vei a laina nih le khat, thum le li a om zahzah i thungetna pen Pasian in hong dawng ding a, limhoih melhoih a pua lo Zogam Zolei, tua lakah Kha Siangtho in khuazing lakah na sem hi cih tawh, upna muanna tawh kuamah ciat i kalsuan ding tha hong pia nuam ing. A tawpna dingin ah, a neu thumna ah, Pasian in khuavak om hen ci a, tua ciangin khuavak om pah hi. Khuavak damdam in a om ci lo, khuavak a om pah hi. Pasian a lung a kim tak ciangin khuavak om hen ci-in om pah seu lel hi. Kuaikai ci om lo, zekai ci om lo, damdam in kithawi ci om lo. Pasian i thupiak Kawlpau in a mengdaw. Mangpau in ah Pasian i order i ci zong, command i ci zong. Pasian i thupiak peuhmah pen zekai ci om lo, kiziahziah ci om lo. Khuavak om hen a cih leh a om pah hi. Tua ciangin khuavak om pah hi. Zogam ah khuavak om hen a cih nadingin nang le kei in a thu i nget kul. Khuavak om hen Topa na cih ciangin hong om pah ding hi. Tua mah bangin na mimal nuntakna zong tu laitak ka lampi khim khuazing bang ei, koi lam manawh ding ka hiam o ci-in kha kunin khitui luangin nam khak cenchen leh, Pasian ko in, Jesu ko in, kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a kimcip thu lianpite kong gen ding hi, ci lailai hi. I Topa hoih lua hi. A bil hong dawh den hi. I pau aw ngai den hi. Ama min lo in, amah sam in. Na nuntakna ah tu laitak khuazing a bang phial zong hen. Koi lam manawh ding ka hiam thei nawn keng ei na ci phial zong hen. Topa'n hih pa nuntakna, hih nu nuntakna khuavak om ta hen a cih leh, tua ciangin khuavak om pah hi a cih bangin a nuntakna pen Jesu minthan nadingin, Jesu vangliat nadingin, Pa Pasian a kipahtawi nadingin Kha Siangtho in khuavak hong omsak pah ding hi. Tua dingin kikik inla thu ngenin ki-ap in. Mimal, minam, Topa in ah thupha hong pia nuam hi. Topa in Zomi mimal kim khempeuh, Zogam Zolei, Zomi leitung mun tuamtuam ah kithehthang teng khempeuh i tuntun i khawlkhawlna ah i Zogam i Zolei dongin thupha hong pia henla, leitung a hoih penpen in a bawl bangin Zogam Zomite, i gam i lei le i minam bup, i mimal kim a hoih penpen dingin thupha hong pia ta hen.